Saat-saat bersama ayah. Waktu berjalan begitu cepat, menikam waktu dan kenangan yang kau genggam bersama ayah. Bermain dengan visi biru saat aku beku. Hilang kosong di tangan raib. Seandainya waktu sedikit tahu bahwa hatiku teramat menyayangi ayah, aku tidak akan kehilangan seperti ini. Seperti puisi kehilangan baris. Kenangan begitu banyak berputar di otakku saat bermain hujan, saat memancing. Kenangan itu masih menyatu dengan kenyataan yang tidak berhenti mempermainkanku. Ingat kawai ayah, dulu ketika kau masih bernapas di balik nyata, kau selalu mengingatkanku tentang kesabaran. Kesabaran yang sampai detik ini masih disekat teguh dalam hati. Tapi sekarang semuanya berubah. Semuanya hanya tinggal bangga cerita yang suatu hari nanti akan kukubur di bawah pohon jarak. Kutaburi ia dengan doa.